you all. Atu chu thong tha chim nak laya kan chan kan mer halai a thong tha chim han harangai ton mi chu hikale kan fal khat thu hikale upaum chan a hin a harangai ton sima se lo boy panit lam kan throi ko la te karwa a thong van that ok te van dan ok te kan phil ta mi pakhat ni ume a viber kan van that chang na in eron nulapa ni pa do te an ken ngai piak mi kha kan lop pin ha ti kha thong kan van that nai kan dila kan pai van bek tiak piak to na silo tiu boy pa ni kha chwa nak pen ha seจนอยากทาลองคัดดน welcome back กันวันตัวอัดป้องและมาร์ซีจงคัดวันกินดีร์เปียกตาตัวเราจากฝรั่งเต็น alright เสกันดนท่าที่นักกันไปวันเปียกเปียกหาสิโลเสียมามังกูจงนักเขียนชาญจังเตะเสียมามังกูจงวันดงโลเวตัวสวอ welcome back เสียมามังกูกันล้อมตกถึงฉันเรียนจวนมีบอยปาตุนิสินปานักเจ้าก็เสียจนกันทุนนักสงสาวปะก็กันดีลักเตกันดีไหลตูชุนกระทงท่าชิมฮาดิงมีเอฟซาดัลรุกนักขักันเรียลจีตัวนั่นไหลโมจางฟันักเต้นอดีตเขาปะกันวันเดียวนั่นไหลเอฟซาดัลรุกเรียลนักประคัดตินปลีเตียงขมุนขัดเต้นกันวันเรียลนั่นไหลมันขัดเต้นเรียลจีนเฮาซีงักเชียนฮานันดูเลนันปาเบียงายนาอูจูคริฟาริยันอาศีอัมฮันมีทิลซองอาศีจ้านันตัวออกอาศีนันนูเลนปาอุปัตนาติฮีโนลเบียมาสบิกอาศีจุตีนตัวอาจุนนาจาอาทาลายรำชงอาสาวปีนันุงลายเตียชับชีอาศีนูลปานฮานันฟาเลคาอันทินหุงเซตีอินตินฮาลาอูครีฟาเซียซาเลจนเปียกนาเฮตุขันทันเตอร์นาอูบอยปานเอปเทียงตะชวนนักกันเปียกเอาเซกันดีลักกันทุนฮาไลfor the kids I would like to invite my son Val to read it for us. Val, will you please come up here and be my assistant today? So he'll be reading Ephesians chapter 6, verses 1 through 4. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, which is the first commandment, but promise. That is, that it may go well with you and that you may enjoy long life on the earth. Fathers, do not exasperate your children. Instead, bring them up in the training and instructions of the Lord. Thank you very much, Val. Thank you. Boy pasina thlacham tan hausi, let's pray. Lord tu pathian ta chuan kan pek mi sung loi big mi kan fanu kan fapan hani na biak an thiang chunga nang ma biak na an kan hroi mi sung loi tu khring khan chun par len nga nak velte nang mani chaudi ko atu zonga na bia kan shom than lai nang ma umpi talpi kan hau ko na thiang thrawin na biak an thiang chunga se se kan ma la kan na mun chewa se se kan nun nak shima rian tuan do thai tar na kan du ming hal tar na kan du mi nang ma ni kan thai tar kan hal tar lo kan nun nak hin bian kan siam ko so tia Jisu min long bo chanin long lom ten thla kan cham kan biak mi kan boy pa la kan pathian amen tu chun ka chim ha ding mi Bible cha chang hi kan fal zong na an za ton leng mang mi si Paul ni atial mi jukwat asi thong in lewa atial mi jukwat asi ti anti Efesa khuanga ngai mi kuat mi chu silo aselo seman se lo Efesa jukwat ti anti kawe pathian bia araktial mi kha tu chunan kan van chim ha ding mi se Karel mi achung lay dawa hin nulawa kong achim atua hin fale le nulapa le kong achim atang lay kin boy le sal kong achim mi tu chun kan chim ha ding mi he alai phang mi fale le nulapa kong kha si ma kha kan rian zai da si ti kha tu chuna hin wan chim ha ding mi se achung lay hi fale kong he apet lai dau mi si cha the first part I will be including a lot of English for the kids. This is what the Bible says. Obey your parents and honor them. If you still have parents, will you please raise your hand? Good. All right? Here chon nulapa la jong te kan di lak te nulapa
aliam changmi na suasia chon nan kun kan thir piak ta veo lo nulpa angai ti lo mi mo. All right, the people who are raising their hands don't have their parents anymore. So if you still have parents who is trying to teach you, who is trying to do the best for you, you should be thankful to God that you still have parents. And I want you to know that one day they'll be gone. They'll die. You still have your parents. It is important that you obey them and you honor them. The Bible said if you obey them and you honor them, you will live long. So this guy, Marvin Williams, says 21 ways children dishonoring their parents. I'm not gonna say all the 21 of them, but I'll say a few. If this is what you do, you are disobeying your parents. Atu kachim nga ding people na tu asia chon na nulen na pa kha zain relo na upatlaw si tia Marvin Williams iti. Failing to obey your parents, number 1. Number 2, casting out their parents. Number 3, speaking evil of their parents. Number 4, hitting their parents. Number 5, talking back to your parents. Number 6, stealing from your parents or taking things without their permission. Number 7, lying to your parents. Number 8, rolling your eyes when you talk to your parents. Number 9, walking away from your parents when they are talking to you. If you do those things, that means that you are not honoring your parent. In fact, you are dishonoring your parents. There are a few people in the Bible who dishonor their parents. I want to talk about 3 people or 4 people today. Bible sungai nulapa zai are lo mi azom tai mi minung pathum pali an umi chun ha kong chutlom palte chim kudu apakhat nak chu Samson. He was strong. God chose him to be strong. He had long hair. He was so strong that he was able to beat up hundreds of people by himself. He was able to kill lions, and he was able to catch 300 foxes by himself. Ma atong tuk mi cho boy pan apek mi thachu asiko. Siman se lo voi khat cho Timna Timikwa avakali. He was at this village called Timna, and he fell in love with a lady there. He fell in love, and his parents said, do not marry to this lady because she is not one of us. Kan ma pun selo chu cha chun thi la tia anula pa ni an chim. Chama selo Samson angai lo. Mun dang avakal thani ma kha anupi kan cha anupi kan cha anaten anupi kha ke anula pa jong khan du lo na cha an chung kha te khan an ni kan chen te to nak ti ko si apan hi na ka chon hol hang nu han vi than apathum na ka chon Delilah ti minu kha avadu thani mi phun dang kha avadu thani he fell in love with a person that his parent did not agree. Adong na ka cha anula pa man kya chimtin halo. Samson boy pan at me asikona in, although God chose Samson to be a leader of the Israelites. Adong nakachun antlai, he was arrested. They cut off his hair, which was his strength. They cut off his hair, and he was arrested. Adong nakasida chang kadisya chon, he prayed to God, God, please help me. Ta cham than boy pa ka sam sau ter than lo te sam du sa te avong sau thani athavan chor thani Philistine min ha minung po en tu na kha minung thong thom li lu kon na ka khan an in pi kha anam ni ma chu cha amit a cho chang amit a cho nak cha amit an khoi ronga si. His eyes were gouged by his enemy. He died a humiliating death. Nulapa chip ngai lo mi cho falen ha. This is for the older ones too. Nulapa chip ngai lo mi cho, you might think your parents don't know much.
but boy pani na nule na pa chunga khin thachua nak achia thachua nak achia ve bentukin nula pa zai real lo mi cho annun naka hin thi thlawin and thi theuton. But the second person I want to talk about is Absalom, one of the children of David. Siang prang David his father David was king, but he tried to get the power from his father and he tried to rebel against his father. Mivial de kha avatuk nae apa thailo khat avatuk for na mi kha avalak na adong na ka chun apa kha adau chia mame. His father David had to run away from his own child because his child was trying to kill him so that he become a king. Mati atu mi chu boy pan azau so velau ma kha apa akal nuwa khan apa nupi le pasha he khan ai pi nai zau chiangai in apa kha atua aning zak se amol phau se mi ni kapa he zau chukna se te kha thil velte kha atua mi kha se anu le apa no ngai lo mi si cha because he disobeyed and dishonored his own father. He fell at this battle. Namin an chun fein an chun afpa Absalom juati. Although his son was rebellious against him, his father David said this. He was told that his son has died. And this is what his broken-hearted father said. My son Absalom, my son Absalom. I wish I could have died instead of you. Absalom, my son. Kafapa Absalom mo, nang maayahin kay marak tining lang kadu daw Kafapao Absalom mo, kafapao, yeah, apani ata. Nulapa biya kan ngay tika, nulapa kan nek natika, nulapa kan upat nalautika, kan nun nakhi, zau chien adong theo toni, julong silaw jubua chen kan ma kan vati ka chvum rikaw se, kan nule kan pa chia kha, lung fakin, lung kuayin, kan chia riton na. The two people that I want to talk about is the sons of priest Eli. He had two sons, their names were Hophni and Phinehas. Fa panhi angai nae an fa afale panhi an sual ngai, they were spoiled kids. An sual ngai rai thoi naka apani atu aterton minaka an dupau sakha an ai chuti chun pathian rian tuan naka zai rian lawin sok samin umbi fale an se. Boy pani ma kha kha phil velawe vai khat chu ral ni an rak tuk nae an unaute in an panhi bakin mun khatia an thi ma chulong silawen hinha panhi an sual nak la an thil to mi velte ruang a hin an ral na ni khan pathian kuang te ti mi zong kha an lak di pathian kuang an lak thong kha tang boy Eli ni athai tika angai chia tuki atai anghong kia ki ama lila zong chu thi ve. When we dishonored our parents, the consequences are great. The consequences for these two sons were death, including themselves and then their father. An pa zong khat thi ve. An fapa Phinehas ti mi anupi kha fapa angai afapa mina khan ichabot ti asak asulam chu. The glory has departed Israel. Pathian sun par nak ne akan kaltak chang tia afapate chu min asak aruang chu apa avapai apa thi ama avapa lila jong chu thi pathian kuang kha ral ni an lak piak na cha khan pathian sun par nak ni akan kaltak chang tia achim nak kha se. When we disobey our parents. All right, guys, I want you to pay attention, all right? Sama te za fa na tem ven ka bom tao lo kan falen ha set do mi kha.
Guys, when you obey your parents, when you dishonor your parents, there will be consequences. And in these three cases, the consequences of their disobeying their parents was death. Please obey your parents. Please honor them by listening to them, by loving them, by being helpful to them. Please obey and honor your parents. Lai phung thuk zong kan ngai mi chu zubui nu chim chau lo lam lai ta ti anti lam thang ta te ti mi zong khan mi karua ti ka hin lam lai ta hi ke manu chu ka du deu rong chu lam thanga tla ka chu zubui chu an luat ko sma se lam lai an tla ka chun zubui chu an rang velo chu khatika mi ni an charna mi ni an tha nai an ai na cha chun zubui nu chim chau lo lam lai ta te kan ti mi chu a phi chuak chu thi se ma chu Bible zong ne akan chon piak pak mi asitika falen ha nan nulenan pa he. They might not speak English as you do. They might not be able to read like you do. But the Bible says, God says, obey your parents. In the Bible, we also see that wise children listen to their parents. If you are a wise son or daughter, you listen to your parents. You honor your parents. Boy su Kri zong kha anun na kan zau te kan luk pan hi chunga kan mu mi chu boy pa ji su Kri kha anu le apa shwai nak tang te he obeyed his parents. Jesus obeyed his parents and grew under his parents' leadership. In the end, he had favors from the people and from God. Kachim du mi hi upa cha long silawin ang hak chia cha long sulu upa cha zong achim gudu nulapa anung ri mi kan si sia chon kan nula kan pa ni hen cholawa tampi khi an du mi selem lai lo simat se lo nan chan nan ngai chia nan chowa mo nan ti kho nak te sia nak nan ngai ding khi be pi ngai nulapa anung ri min ha palen nan ngai ko zonga Bible cha ngak sian ha nan nulen pa bi ngai hau ti mi kan luat ruat te ruat ri lau kan nula kan pa an nun chu po cho kan luat lau. Rick Warren ni achim mi cho kanu kang teenager ka siliaw te hente dora ka kale dress ado tak me Asian lai dress te ke kamu kanu he atlak tuk lai te kati kanu chu ka chok pia ke bai kham hun rian atun tu nu kha ka pia kanu kha tha ten athai mi si cha ani ka chok piak mi kha size 1 afat size 1 hi chunu ni na the lai afat te ke ka chok piak te ma chunu ni cha azau e kanu kha amet lengan kha thai mi si cha ma hi chu nu cho ama pum chu chimla asia pi man atum lai lo ti akati ka ngai chia tu ka te chinan ka chok ko ai ti chu ka nau liao te ka chok mi chu ti nai te khan kanu athi ye kanu ni thil be pi ti achia mi thingkwang chunga kan ka ti ka chu liao we ka chok mi rest te chu kanu kwang chunga ome ti upa pi si chang palan ha nan nulen pa andun ri sia chon hong chon tu an hao text message ko tu an hao lak song te pe tu an hao pang par te ko tu an hao fallen ha zong you are sitting here today because of your parents. Some of you think your parents are imperfect. You are right, they're not imperfect. Just like you are imperfect. Do not assume that they had a choice when they had you. You are thinking like, I don't have a choice because I'm stuck in this family. They did not have a choice either. They didn't know you were going to be you, right? But you are still blessings from the Lord for the family, for your parents. Kan van tia lai, nulpa lai kan van kan lai, nulpa lai hi chu lai hol dem kan van chim lai. Rom pol ni adak ngai mi lo a hin an ti fa le pa le pol hin no ngai tu ke an fa le zong he an zuar khon ha an fa le zong he rian tuan an som nai an du lo chu thir
จิกจีนจงกันเตรียมโคสิติปาเลหินโดละไงอันไงตุกกันวันเรียลมีชงจงอาคินมีรางไบเบิลจน fathers เดียอาทิลไลไบเบิลจนนูละปานานั่นฟาเลขาอันที่นุ่งเสติตินาลาวเดียที่มีเคลามีรางไบเบิลจน fathers เดียอาทิใจสีคุมจงอานูละปาจูนอลอังไงมีกันสิมีรางฮอลินอามันมีเบฟังฮี do not provoke ดิเสอันที่นุ่งเสติตินาลาวเดียที่มีนั่นเรียลตัวจงอาคินกันลวดรัวเตนันลวดเมนไลกันฟ้าจนที่นุ่งเสตกันตินฮาโลเตนันลวดเท่าไรไบเบิลดิ่งเตะจนอันที่นุ่งละเสตินฮาโลเตที่มีค่าลายไบเบิลจะมันเขามีร่างไบเบิลตัวจน do not provoke เตะกันที่มีโจอันที่นุ่งเตอร์นาลาไทยทรัมจงเงินเสไทยเราบูจงเงินอันที่นุ่งเตอร์นาลาที่ขี้ชิมดูบีเสอาเชียวขัดนูเลป้าเฮกันดังเจียวไหลมีรางนี่ actual parents ที่อันที่มีขี้กันสิกันนี่จะบอมนูเลป้าที่กันที่ไหนกันที่ไหนมาจุพอลสิดันสิ่งสิ actual ที่กันที่มีโจอาร์ตีอาหงเตะขี้อาจุงเลยจงว่ากัลออกทัลเมตลอมปาลแต่วันลับเมนะเก็กมีบรรทุก actual parents ที่มีโจลอมปาลแต่อาทินหุ่นแต่จงว่าอพวกแรงบังมีนาเคเป็นตุกินสิกรัวติกาหินทางขาเลยทัดลางเลยกอรำเลยบอมอันมันมีบรรทุกขินสิเตะกรัวบอมปาลเตฟาเลนดิดูเราหนึ่งที่จงอ่ะพวกแรงบังมาคิดท่าเต็นรวดนั่นหรอกะเจียสิกาชินขลุ่ยนั่นที่มีเคนั่นฟาเลแลนั่นนุปีเลนั่นวาเลนี่ขินกันตัวตุกอันตัวตุกโจมาคิดบรรทุกกันเจียซาสิมีนี่ขินdo not provoke เตะกันที่มีจุกันที่มีสลาวเตะนั่นที่มีนั่นขับบันทุกเสียจ้าทะเลามีค่าเริ่มออกก็จะเทียงเนี่ยกันฟีลมีจุดโจอาเจ้าก็โจนั่นฟ้าเลยจนอุปาจังนั่นล้วนจังเป็นไลใช่ไหมเสร็จนั่นปีเลยนั่นฟ้าเลยอันตามที่จน actual parent เตะกันที่มีบ่ม parent เตะกันที่มีเจ็บบันทุกสิ่งอพวกแล้วมันมีนะเสียจ้าทิ้งฮ้าวบักเตะกระวดกันขัวขึ้นกระชิมเบลจังเป็นไลประคัดป่าก็อาทิตย์ตุ้ยตุกี้ไปขัดโจมีเจ้ารำมาขันอวกาศเลยมีเจ้าฮอลต้องสุดเทียมเวลาก็เจ้าฮอลบักจนอวตารเขาไหนมีเจ้าดอร์จนอวกาศเลยชิตีนั่นไงสิอวกาศไหนตีนั่นไงสิตีนั่นไงมอติสโมมีเจ้าฮอลจะยังตีนั่นกระปูแต่อันที่อันนี้เฟียโนมีละกระปูอันที่มีขาทิ้งห้องตัวกี้ชิตีนั่นไงสิก็ได้แต่รักนั่นที่ขับบันทุกขับบอม parent เตะกันที่มี actual parent เตะกันที่มีน่าจุสิ psychologist พอลี่ฝากได้วันชิมีมาจุดนี้สิกันที่ขับบันทุกอพวกลังมังมีนานูละป้าจู toxic parents สิวายอังไงมีนูละป้านั่นสิวายไงที่มีฝากตะโกยนูละป้านะอารวงจูสิวายนั่นไงนักกันไงนักอารวงจูตอมปาลเตะกันดูเล่าหนึ่งอันที่ละจากกันปวดลังมังมีใจตินดักกันสุขาอนมโคลายปาเลนาตลมปาลเตต้องเขียวว่านุปีละรักลังมังมีฟ้าและอริกลังมังมีนาใจตินดาจุกาชุงคาระจนอันนี้นกฮาอีทีมอกไงนาเชลาชุงคาระกัลตากอันดูจานให้ตัมปีเลี้ยงลวงโคไลตาชุงคาระนุ่มมีคิวมันดูจาสลาวเมนไลโจบอยปามินเตยินบอยปาไมเลมีปีไมายเบกำนักอันตัวร่วงอ่ะอันนี้เหกแล้วก็มังมีคิสิเตอร์ออกสลาวนูละจงจุดเทียมจุกันสิปาลจงจุดเทียมจุกันสิ 18th century เลยว่าเห็น German commentator Johann Benkel ที่มีรักที่มีจู mothers have a kind of divine patience but fathers are more liable to be carried away by wrath นูละจูปะเทียนลุงสาวนักเป็นตุกอันไงนาอินป่าเลยคิดจูใจกันที่ไร fathers are more liable to being carried by อันที่หุ่นที่กันฟุกแป๊กเดียอาโจลจางมีเขียนเสียเดียตีโคลสดัลทุมกุเลขัดชุงข้าวันมันนี้ปาเลนฮานันฟ้าเลขัอันที่หุ่นแต่นาลาอูอันลงอดองสวลายเดียตีมีข้าอตีอวันเปมีจูมินาวุนฮาอันโรรัลบิกนัก the plague of youth is a broken spiritนูละปานหากันเสียทิศหาวบักเตะกระโดดมีโจก
กันฝนุและกันฝปาเลนหาอันชัดนักจงหูโคสสายแล้วหูมีจงชิมดุเราอันตามที่เรานักตูโจนเปียกลังมังชิมชินลังมังจูน่ะเสียขาน่ะเสียจูน่ะสลาวขาก็สลาวเตียกันตีจนกันฟ้าและจะใจตินดาอันทันเช่าโครวงฮะอันทราวจะไปอันนุนนักจะไปกันมันกันเคียดิฟัมจ่อมาจูนุละปานหาจงกันราลินหาวมีเสลายเลยกันตีเราอยู่ซะกันจังเงกันฟ้าและโพลเฮมีร่างนี่ท่าที่อันโจนเปียกมีนาค่ะกันนี่กันโทษลายเลยโจนเปียกนิ่งเป็นกันโจนเปียกหนาจนใจตินดากันฟ้าและจะมีอันโลกโคงฮะอันทันเท่าไรนี่ไปอันซิมกันเคียเปียกแล้วมึงหาจ่อจูจ่าจนอวันตีมีค่า They are discouraged by continuous criticism and rebuke and discipline that is too strict. จุดๆตัวเราขาขันตัวเราที่เสียออกเรานำงานเราจุดที่ขัดตีกันที่แหละมังมีนหานิขันอันนุนักข้าโรตัวเน่เดียดีอดงนักข้าอวันตีมีข้าคริฟาเซียซาเลจนเปียกนักตุนทันเตอร์นาวเตติมีข้ามีร่างไบเบิลลิจุน bring them up in the discipline and instruction of God ปฏิเสธสิกันเล่จนเปียกนิ่งเงินทันเตอร์นาวที่คิดเสียอีไลฟาเลเป็นหิข้าThat were spoiled kids. They end up being dead along with their father. มาขณะฟ้าและเป็นหิข้าบาเบิลเทียมสังปอลและอันที่มีตาชุนนักฟ้าและโจนเปียกเรามีปฏิเทียนเรียนจวนตุเตียจะตาชุนนักอันหลักตนมีนาเสอามาจูปฏิเทียนเรียนจวนมีต่างบอยสกาวนาอินฟ้าและเป็นหิเฮอาบาเรียนจวนมีข้าใจมันเรียนเรามีนาสินเตียตีปฏิเทียนเรียนจวนและจวนเราข้าจวนกระชิมดูมีสิลาวินนูละปานฮากันมาเฮตาชุนนักกันสีตาชุนออกตากันสีออกเสจุลออกตากันสีออกเสกันชิมมีลองเฮกันรินออกเสแล้วกันมาเฮตากันมาสินิเตกันนุนนักเฮตากันฟ้าเลนี่กันจุลเวนัสแล้วกันฟ้าเลเจดานโลกฮาตีตัวจงจัลฮาวบักมีเสลายมีนูลปาในกันปัลเดวกรวเตกรวมีโจนูลปากันสีจากกันฟ้าเลกันดูเปากันชิมชินกันจนเปียกนาลายเตกันตีมีลงพุทธเสรวเตกรวดอาชีออกเสแล้วอันดัมมินุลปาเปตไลนักโจอตุวิเซียซาเตคติมีค่ะครีบอยปาปเทียนบอยปาเซียซาเลจนเปียนักฉันเตอร์หาวติมีเคกันบ้านนี่กันดูมีลองเตตัวเตอร์เคอชิมชิมเรากันฟ้าเลนี่อุปัตนาเสตีกันดูบรรทุกเข็นกันฟ้าเลเฮกันอุปัตเวนหาหาวมาจุงหักเชียจุใจดินดากันอุปัตนาเลเตนันตีเมนไลอุปัตเตกันทีมีอุปานกันอุปัตบรรทุกเสลเสมันเสลใจดาอันดูนักสิติจุกันอุปัตนักกันลักเตอร์นักเสเวกันฟ้าเลยใจดาอันโลเตท่าเตนกันเจ้าเข็ดมีนักกันอุปัตนานักกันลักเตอร์นักเสเวนับฟ้าเลยนับอุปัตละวะจนนับฟ้าเลยเนี่ยอันอุปัตเวบันไลเราดูลปานานันฟ้าเลยน่าจะเห็นนันนี่โจอันจองเสียจงนันสิเราอันดุกตูจงนันสิเราอันบอยนันสิเราอันนูเลนป่านันสิจ้านันฟ้าและจ้าใจดาอัฐาบิกที่เฮนันโกลเจียวออกกันโกลเจียวออกริมเสนูเลป้านักวันฮัลตัวนาลายนันฟ้าและนี่เห็นนันนูเลนนันมามันนินโดดเดียวอันนี้ไล่เช่นเดียวป่าเลยดะป่าเลนหานูนันฟ้าเลนหานี่เห็นป่าแล้วมันนิดไล่ฉันเดียวน่าหนูเลยด่าวันนี้ตัวเจียวตัวเรานั้นฟ้าเลยนิดไล่ฉันเดียวมีแค่เดียนไงเดียวไปก็ไล่จุดว่าจะน้ามันตัวหนูเลยน่านั้นฟ้าเลยนิดนิดไล่ฉันเราหน้าเราจนอันป่านี่ตัวนิ่งข้าศึกดักกระโจนเวออกซิตี้แค่โจนเวนะฮาวป่าเลยน่านั้นฟ้าเลยนี่นั้นนุปีอัดไล่ฉันเดียวเสียจนใจดักกันโจนเวฮาวที่แค่นั้นมาตรงนี้โกลเวฮาวไปขัดวิดีโอตัวเตะกระเจ้ากันนี่ชัวตุกมีโจอันนูป้าเตขันอันทูอันฟ้าเตค่ะกุมลีช่องสละอะไร Daddy I love you เตอวันตีอปาจะอวันกุยอันนูค่ะอาทินหงเออาอุงขัดไหลขึ้นอวกันเลยอปาเลยขันข้ากฟ้านันนูจงคิดว่าชิมเวเตอตีอฟปาเตจะอวกันเลยอันนูจะอวหักเกมามี I love Daddy อันนี้เนี่ยจน I love apa ni cimta du mixo kapa kan do ti mika nanu zo kanu kan do te cimta ti mika afa sa bakali kanu kapa ka do te abati adu je ti num chi chi de chapawa an to mi video te khe sinan to akro tar ngai
falen ha zai ruanga da nan falani anan tlai chan na lo nulan ha zai ruanga da nan falani anan tlai chan na lo an boy bentukin nan ruanga simen lai da koi nan sik zung zan ha ruanga simen lai da koi nulapan ha nan fale kha provoke na lau an thin hun term na lau te kan ti mi cho an thin hun lai lo zong kan kher lo kan ma lung chuak po kan ma ni kan du ning po kan chon piak mi na ke an thin hun ter sik Martin Luther khi arak chimmi te pakhat umme apa he arak shit tuk ven ti Martin Luther khru har bakin apa ka strict enti Martin Luther ne ati mi chu na thai ban tukin Roman Catholic in atu Protestant vial te pe thok nak athok tu chu Martin Luther khasumo apa ka strict tuk mi si Martin Luther ne arak chimmi chu Bible chunga kan mu mi spare the rod and spoil the child kan phung kha kan tlai lo si kan phung kha kan chia chun kan fala rok te ti mi kha man ka we ti there is true but beside the rod keep an apple to give him when he has done well achim du mi chu kan phung kha kan chia so kan fala rok ti mi kha man ko yes ti siman se lo ma kha phung pong te a khan apple pakhat te chu kan chia lang mang vi ok si thil than tu ti ka kha apple te tal khu chu kan pek ve lang mang na ding si e ya ma chu nu la pan ha jong ni kan chon bak ok si ya ruat san zan kha kan nu pa ferwalin go fish kan chat le so last night with the whole family we played go fish it was fun we enjoyed it kan chat go fish ti mi chu pe ban tuk sek na cart te ki mi sarampol cards ki mi kan chat le kha achung ka chi thiam na ko ke ma ka kan tuai ton de kan sung chel kan ol chel achung ni khan bolung avan tong zowi di ti amai ka che mi kha atle avan thlet ti ka chon rikho rakho sikau chan kan nupa te kan ri kan rak lem na lo an pni te chu napkin te khan wala ki napkin pakhat nu pakhat te khan betiar per kha by Bible study to ra per te kha avan ka avan no ka zau na te ka hi ban tuk cha na hin nu la pan ha kan so ox lo te ka thau we an ti thlet mi te chu kha it's okay accidents happen te ka ti nai by napkin chu pakhat nu pakhat chu kan lak chiao kan van no ka fanu zo wi ni khin akalom tuk ti khi vai thum mo vai li mo chim nu la pan ha thil fa te nan ro men lai parenting te kan ti mi thil fa te vai tam pi afot ni khe do ko fanu fu patha an chu nak si chu vai te khata an chuak lo kan nin hek mi te kan ni sum mi te khiban tuk te avan tam ma khin do ko fanu fu pan ha jong hi an ngan adam ve ton chu khiban tuk te ni do ko thin hun nak si lowin han chau naka an han ton chu chu cha chun nu la pan ha nan fa le hi thin hun ter lang mang si lowin zaitin da thajang kan pek na lai kan support na lai ti khe si ice cream ve khat nan chok pek na ti ka zait lukin da an lom mu thai pakhat te ni zait lukin da an lom nan lom ter na chon an ma jong ni nan ma lung lom ter kha an zom ve kau adong na pi ka Benjamin West ti mi 18th century liawi painter pa kong chim kudu mai pa mi thanga ngai painter asi vai khat chu anu ni lenga chu ta ngai afarnu sali tim hak che te kha ama kha ina khan ama chu che ta na anti Benjamin West ni chon afarnu te sali kha kan suai lai ti ati athut ter re pheng nak te kha ala ka phei ama jong chu West jong chu hak che siri cha khan mun athur di anti athur di ti ka khan anu kharak ti ni in chu azau chiam ma me mun thur lak athur ding hi khro har bakin athur the house was a mess like a big mess Benjamin West anu ni chun Benjamin West chu kafa zaida na tua ti kafarnu sali ka paint athut tere a paint ni te kha anu ni chun avan chari avan zau mun athur mi viau te kha anu ni amu mo mu ko
Kavialte mun atur mi vielte kha anuni then kha ahum lem lai lo. Simat selo anuni chun afapa Benjamin West chu ahaki. Da suai mi te ado tu. Benjamin West min thanga achuatika. Painter kasina khi kanuni akahak ruanga sie. Nulapan ha. Kan fenula kan fpalen ha an chiat na an tlam tlin na rum rau kan chim lang mang mi ke kan khia ton ha nak se simat se lo kan chim khin ha cha hawe shum shum chulong te silong zaitina kan fenula kan fpa hi khazang kan pek ven ha lai kan chan chau tar ven ha lai ti hi kan rian kan bik si adong nak bi ka. I want to talk to you guys again, the kids. I want you to think about your friend or someone who knows, someone you know, who disobeyed their parents. I want you to think about someone who dishonored their parent. And I want you to think where they are today. Upadeu zong mo. Nan hoi le an nu le an pa zai real lo mi, nu le pa ni chim le zo angai lo mi pol ke. I want you to think where they are today. Nulpa chip ngai lo mi cho nau liu te jong tchu mu se lawe upat nu zong can it is going to get worse and worse as you grow. Ma chu cha chun Bible ni falen ha ngak chian ha nan nulen nan pa bia ngai now obey your parents yet ti mi ke pathian bia si cha falen ha. Please listen to your parents. Please obey your parents. Please honor your parents. You'll live long. When I say live long, you'll be receiving blessings from the Lord. Jive ben tuk chun nula pan ha zong kan fale an thin hun nak si lawin zaitin da an thin hun nak atlom de ula zaitin da kan ma tu ni kan support na lai kan zom nak se se ti te kha tong tha chim ka du mi si boy pa ni kan di lak cha tla chwa nak kan pek pek ko se sia chun boy pazan ria man nak la ya